Kenya nagaya fayada miyaras damsatakan warras nija namichatu bakka deemutti gaaroomiina rabbii khayrii oggoyyu bakka hundatti haasawa ni'maa rabbiin namaa kenne dandeeytii rabbiin namaa kenne khana baka ati waanuma khayrii tana heddummeessa osoo haasa'u na akkuma bareetti kaa mana rifeensaa seenee osoo rifeensa cirachuu jiru gaaroomiina rabbii kana haasa'e hoggaa kana jeen namtichi rifeensa ciru aboo rabbiin kunu addunyaa tanarra hin jiru jeen akkamitti ennaan silaa rabbiin jiraate ilmaan dilli kun gidaara jalatti daddalaman kun dilii abbaa aadaa fi abbaan isaanii godhaniin beelaan akkanatti nazabamanii jee deemee mana hakimaatii fi hospitaala garagaraa namni dhukkubsatee yaa rabbii kiyya lubbuu nu keessaa fuudhi jee kun hundinuu silaa hin heddummaatu jee dhugaa keeti boo namni sakaraata jiru dilli kun silaa rabbiin jiraate hin sakaraatu jee rifeensa osoo cirachuu jiru gabbee alatti kana namticha areeda dheeraa fi rifeensi inni heddummaate takkatti walitti dhufan hoggaa kana ceehaa ol deebi'ee yaa namticha rifeensa namarraa muru atuu hin jirtuu jeen akkamittii jeen silaa ati jiraatte namtichi kuni areedaa fi rifeensi wayirra guddataa yennaan yoomna dhufee jeen kanaafuu namtichinis ol deebi'ee atiis haajaate yoo rabbiin bira geeffatte yoom geeffatte kanaafuu haajaan teenya akka nuti ni yaadaan itti kannanne waan ta'eef jecha rabbii keenya bira haajaa teenya haa geeffannu ilma namaarraa haajaan eeggannu kanraa eeggannu allaha guyyaa gaarii qabaadha.